Хайырлы сағатта Сәлем телеканалында ишін баянлықтары студиялы Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыш турahында қытқаса. Хайран ауылында ауыл биләмәләрен комплекслы үстерү федераль дәүләт программаһы сектарында аллея төҙөлә. Спорт көрәше мәктәптәргә федераль программаһына ярашлы ҡаланың 3-нче һәм 5-нче мәктәптәрендә көрәш залдары асыла. Хайран ауылындағы янгын һүндереү бүлексәһенә ошо көндәрҙә ваҡытлыса ангар төҙөлдө. Һаулыҡ пойызы Ишембай районында, Сәләмәт Республика Сәләмәт төбәк акция сектарында Ишембай районына күсмә мобиль медицина автопойызы килде. Район һәм ҡала ветерандар советы ойошмаһы Кинйәбулат, Маҡар ауылдарында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандар һәм тыл ветерандары иҫтәлегенә сәскәләр һалды. Районыбыҙ ауылдарында төрлө федераль программалар милли проект сектарында төҙөкләндереү буйынса бик күп эштәр атҡарыла. Ауыл биләмәләрен комплекслы үҫтереү федераль дәүләт программаһына ярашлы бүгенге көндә Хайран, Петровск һәм Сәлих ауылдарында 3 проект уңышлы ғәмәлгә ашырыла. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Төҙөкләндереү буйынса эштәрҙең иң ҙуры бүгенге көндә Хайран ауылында бара. Ауыл уртаһында федераль һәм муниципаль бюджет ярҙамында ҙур ғына аллея төҙөлә. Әлеге көндә бында подрядсы компания билдәләнгән, тротуар түшәлгән, ҡара тупраҡ килтерелгән. Тиҙҙән аллеяла 70-тән ашыу йәшел үҫентеләр ултыртыласаҡ. Балаларға уйын майҙансығы, ололар өсөн ял итеү зонаһы, йәштәр өсөн спорт майҙансыҡтары урынлаштырыласаҡ. Шунда уҡ автотуҡталҡа урыны ла булдырыласаҡ. Аллеяны яҡтыртыу өсөн 40-тан ашыу бағана килтереләсәк. Был маҡсаттарға 7 миллион һум тирәһе аҡса бүленгән. Был бөтә территория кәртәләнеп алынсаҡ отдельно, мотор 3D забыру ҡуясаҡбыҙ. Мына ошо юлда беҙ был эште башҡарып сығып, аҙағына еткергә тейешбеҙ. Ауылдың ҡото булған мәктәп тә күптән түгел капиталь ремонт кисереп, 37 балаға үҙ ишектәрен асҡан. Бында бигерәк тә спорт залға, котельныйға ҙур иғтибар бирелгән. Бүтән мәктәпте күрәһегеҙ бит инде, фасад эштәре, иң беренсе әйтәйек, фасадный эштәре башҡарылды һәм бүтән мәктәпте котельный эшләнде тип әйтәйек инде, и спортзалда инде капитальный и текущий тип әйтәйем инде ремонт башы ябылды. В общем, әйтәйек, ғөмүмән бүтән эштәр башҡарылды, которые бик һәйбәт тип әйтәйек инде. Бынан тыш ауыл биләмәһендә төҙөкләндереү, дөйөм инфраструктураны үҫтереүгә маҡсатланған эштәр дауам итә. Урындағы хакимиәт етәкселеге белдереүенсә, урамдарҙы ҡоймалау, асфальт юлдар түшәү буйынса ла эштәр башҡарыла. Урта урамда, Надрышный урамында үткән йыл башлағайныҡ, быйыл тамамлап ҡуйҙык центральный урамды огораживать итеп, тимер ҡоймалар ҡуйҙык. Мында мына икеле һаҙна Алла бирһә башлана инде урамдарҙа асфальт һалыу. Алла бирһә мына беҙҙең подрядчик сыға, Алла бирһә икенсе һаҙнаға. Өмөт итәбеҙ инде. Мында Первомайский урамына асфальт түшәләсәк, Советский һәм Центральный урамына асфальт түшәләсәк бында. Ғөмүмән, быйыл ауыл биләмәләрен комплекслы үҫтереү федераль дәүләт программаһы сектарында Хайрандан башҡа тағы 2 ауылда 2 проект уңышлы тормошҡа ашырыла. Петровск ауылында үҙәк урамда йәйәүлеләр өсөн тротуар һалынһа, Сәлихтәр өсөн оҙаҡламай күп функциялы спорт майҙансығы әҙер буласаҡ. Милә Мәзитова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Республика башлығы Ради Хабиров төбәктә спорт көрәше темаһы бик мөһим тип белдерҙе. Шуға ла Башҡортостан Рәсәй кимәлендә ойоштырылған спорт көрәше мәктәптәргә федераль программаһына ярашлы республиканың 40 районының 46 мәктәбе ошо юҫыҡта эш башларға әҙер. Ошо көндәрҙә проект кураторы Марсель Юсупов Ишембай ҡалаһының 5-нче мәктәбендә булып, көрәш залының әҙерлеген ҡараны. Цель в первую очередь, это, знаете, максимально больше привлечь детей к занятиям физической культуры. И не говорим, что борьба это уже следующий этап, а вот именно максимально больше детей, чтобы приобщились к занятиям физкультуры. Балалар көрәш менән шөғөлләнһен өсөн залда иң мөһим әйберҙәр, атап әйткәндә келәм, стенаға беркетелгән протекторҙар, балаларҙың йәштәренә ҡарап 8, 10, 12 килограммлы манекендарҙың булыуы мотлаҡ. Вот такие манекены, они маленькие в формате, то есть здесь у нас трехслойная, прошивка трехслойная, идет 3 слоя кожа, между ними есть определенные прослойки для качества, и чтобы они у нас там не через год, там через 2
не пошли по швам. Проект нигезендә белем усагының көрәш залы тулыһынса дөрес итеп реконструкцияланган. Ошо арала ул үз ишекләрен асасак һәм унда көрәшчеләр шөгыльләнә башлаячак. Марсель Юсупов шулай ук калабызның 3нче мәктәбендә асыласа көрәш залында булып үзенең бик риза калуын белдерде. Ишембай бөтә республикага танылу яулаган көрәшчеләре менән дан тота тине ул. Шуныһы һөенесле, районда балалар менән шөгыльләнерлек тренерлар да етерлек. В данной школе будут заниматься дети начальной подготовкой именно по спортивной борьбе. Будут занятия по гимнастике, по акробатике. Будут обучаться приемам, элементам спортивной борьбы. И, конечно, мы будем осуществлять отбор наиболее одаренных и перспективных ребят, которые в будущем захотят заниматься греко-римской борьбой уже в спортивную школу номер 2 города Ишимбай. Республиканың 46 мәктәбендә шул исәптән Ишембай калаһының 3нче, 5нче мәктәпләрендә республиканың туган көнендә 11 октябрьдә көрәш залдары асыласак. Бил бирмәс көрәшчеләр тап ошо залдарда тәрбияләнеп, киләсәктә Ишембай данын танытыр, башкорт милли спорт төрен үстерер. У меня пожелание всем учителям, это в первую очередь трудолюбие, успеха. После того, когда приходит успех, когда это понимание со стороны окружающих людей, со стороны родителей, понимание тренерам, преподавателям физической культуры должен трудолюбие, успеха, понимание. Но и самое главное, это в первую очередь это здоровье. Вот к чему как раз мы и стремимся, запускав эту программу, проект «Спортивная борьба в школе Республики Башкортостан», чтобы наше поколение, в первую очередь, оно было здоровое. В первую очередь, чтобы они приучались к физической культуре, к спорту. Хайран авылындагы янгын һүндерү бүлексәһенә ошо көндәрдә вакытлыса ангар төзелде. Ул янгын һүндерү техникаһын кую өчен тәгаенләнгән. Ошо көндәрдә республиканың гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты белгечләре урындагы хакимият вәкилләре менән берлектә вакытлыса гаражды карап үз фикерләрен белдерде. Толырак киләһе сюжетта. Яҙғыһы насылған Хайран янгын һүндерү бүлексәһе бүгенге көндә уңышлы эшләп килә. Ошо көндәрдә бында янгын техникаһын кую өчен вакытлыса ангар урынлаштырылды. Әйтергә кәрәк, республикала был беренче тәҗрибә. Ул 60 градус һыуыктан 70 градус эҫегә тиклем температурала эшләй ала. Бындай бокстар 15 елга исәпләнгән. Вакытлыса гаражды теләгән ердә нигеҙһеҙ тиҙ ваҡыт эсендә ҡуйырға була. Был ангарларның әйбәт шунда улар тиз йыйыла, аларҙы күсереп йөрөтөргә була. Аларга фундамент капитальный кәрәкмәй. Бер ердә, икенсе ердә төҙөлөш булһа, монда эш бөткәс менә үтеп кире икенсе ергә апарып шулай итеп ҡулланырға була инде. Бүгенге көндә Хайран авылы янгын бүлексәһе тәүлек әйләнәһенә эшләп килә. Ул Сәлихтән алып Әсияланға тиклем 12 авылды хеҙмәтләндерә. Унда барлығы 12 кеше эшләй. Бүлексәлә 2 Урал автоцистернаһы машинаһы бар. Район хакимияты башлығы бигерәк тә урындагы халык өсөн социаль йәһәттән бик әһәмиятле проект был дип белдерде. Безнең егетләр, Хайран авылынан егетләр, бүтән ҡалаларҙа, бүтән райондарҙа йәшәгән егетләр кире ҡайттылар һәм әлбиттә үҙләренең ерендә йәшәйҙәр, үҙләренең туғандары менән, үҙләренең ғаиләләре менән. Был йәһәттән социаль яҡтан был бик тә әһәмиятле проект. Шуңа күрә безнең мында алып килгән бөтә материаль яҡтан бөтәһе лә яңы, техникалары да яңы, бөтә алып килгән ҡалған вагончикларда бөтәһе лә өр-яңы. Янгын һүндереү техникаһы өсөн төп депоны төҙөү эштәре быйыл ноябрь айына планлаштырылған. Уның өсөн республика бюджетынан 17 миллион һум аҡса бүленәсәк. Объект киләһе йылда ғәмәлгә тапшырыласаҡ. Ғөмүмән, ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты 2024 йылға тиклем республика территорияһында 30 янгын часын төҙөйәсәк. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Һаулыҡ поезы Ишембай районында Сәләмәт Республика Сәләмәт төбәк акция сектарында Ишембай районына күсмә мобиль медицина автопоезы килде. Бригада составында терапевт, педиатр, хирург, офтальмолог, эндокринолог, нефролог, УЗИ диагностика табиптары ауыл халҡын ҡабул итте.
Иң тәүҙә улар Петровск ауылында булып, аҙаҡ Макарға юл тотто. Беҙҙең ижади төркөм һаулыҡ поездының эше менән яҡындан танышып ҡайтты. Тулыраҡ хәбәрсебеҙ Хана Маҡсутова сюжетында. Аҙна башында сәләмәтлек поезы Петровск ауылынан һуң Макар ауылына туҡтаны. Күсмә фаптар, Стәрлетамаҡ һәм Күмертау ҡалаларынан сәләмәтлек үҙәге автомобилдәре Макардарға алыҫ-ара йөрөмәй. Үҙҙәрендә генә кардиограмма эшләтеү, күҙҙәрҙе ентекле тикшереү, шәкәр һәм холестеринға ҡан тапшырыу һәм башҡа медицина тикшереүҙәре үтеү мөмкинлеген бирҙе. Шулай уҡ халыҡты күсмә флюорография һәм маммография кабинеттары ҡабул итте. Шунда уҡ терапевттың һығымдаһы ла эшләнде. Әлбиттә, был акция халыҡ күңеленә хуш килде. Үҙ һаулығына етди ҡараусы ҡатын-ҡыҙҙар айырым түҙемлек менән сират кәмегәнен көттө. Был хөкүмәт тарафынан бик тә кәрәк булған бер акция хөкүмәт тарафынан. Мин просто молодцы дип әйтәм. Бөтә кешеләр бит инде төпкөл ауылдардан шул ҡалаларға барып, сираттар алып, нейҙәрен бирә алмайҙар үҙҙәренең. Ваҡыт кәрәк бит инде, аҡса сығымы кәрәк, ваҡыты ла кәрәк, нервыһы ла кәрәк. Шуның өсөн мана ошонда килеп, халыҡ араһында ошолай ойоштороуҙары бик һәйбәт эш. Просто шундай кәрәкле, молодцы. Беҙ бик ҡәнәғәтбеҙ. Һаулыҡты һаҡлау, минең уйлауымса, йәш саҡтан уҡ үҙеңдең һаулығыңды ҡайғыртырға кәрәк. Һәм менә ошондай поездың ауылға килеп, специалисттарҙа үтеүе бик мөһим. Йәштәр өсөн дә, ололар өсөн дә бик яҡшы был яҡтан. Макарда сәләмәтлек поезы эшләйәсәк дип, халыҡ алдан иҫкәртелгән. Сираттарда социаль дистанция һаҡлана, табипҡа күренергә теләүселәр битлек кейгән. Был акция ауыл халҡы өсөн бик мөһим, сөнки ололарға, балаларға тар белгестәрҙән тикшереү үтеү өсөн алыҫта урынлашҡан район үҙәгенә барып, күпме ваҡыт аҡса сарыф итергә кәрәк. Был проект арҡаһында бушлай медицина ярҙамы ысын мәғәнәһендә халыҡҡа яҡыная. Хана Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Бер кемдә бер нимәлә онотолмай. Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булған яугирҙарыбыҙҙың исемдәрен йәш быуынға ҡалдырыу, уларға ҡарата хөрмәт тәрбиәләү өсөн Ишембай районы һәм ҡалаһының ветерандар советы ойошмаһы барыһын да эшләй. Ошо көндәрҙә Кинйәбулат, Макар ауылдарында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандар һәм тыл ветерандары иҫтәлегенә арнап асылған һәйкәлдәр алдында ветерандар советы ағзалары сәскәләр һалды. Уҡыусылар менән осрашты. Балаларға ошо үҙебеҙҙең геройҙар тураһында аңлатабыҙ. Беҙ әле Кинйәбулат мәктәбендә булдык. Мына бөгөн Макарҙың мәктәбендә балалар менән осрашып, үҙебеҙҙең яҡташтар тураһында ысын геройҙарҙың нисек һуғышҡандарын аңлатып китергә булдык. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.